نشأتنا. نشأتنا. أبانا. أبانا. من نوره. من نوره. نور النبي العالمين. نور النبي العالمين. Ɗum ɗo holli wonde tagooje ɗe fof yalti ko e Allah. A ti ken du kuna a su da koyoya nanti a su wa ro no faren noxondi sallallahu alayhi wa sallam. Aɗa anndi ko wiyetee dennde ko. A ti an ga tu xoy ga tini kebe da an ga ni an koba lemma, ke ɲa ga nan cangal lemma. Ko foɗɗere wootere. A ti yo a ga xo hunce bane. Aawe e leydi. An na ken ti ɲiɲen noxondi. Fuɗa. A ti ken na bogu. Waɗa deenorol. A na yille, a na kaccun bugandi. Waɗa pirndille. A na yille xa na hulton bugandi. Waɗa dene. A na yille, a na denen buganda noxondi. Waɗa kaaldi. A na yille xa na xottun buganda noxondi. Waɗa kadi poɗɗe goɗɗe. A na yille xottu tananu xa rona noxondi. Ɗum fof Allah ne moftuno ɗum e nder poɗɗel he gootel. Ken cu su kawmanten ŋa a su mabonten da hunce bane kebe an ga ɲa an ga ra ti ɲiɲe ke noxondi ken bana da ke su bugandi. Nden foɗɗere noon moftaande haa ɗum ɗo fof yalti heen woni Nelaaɗo Allah. A ti hunce kebe ya an ga da wari ga ra kebe ti wurera ke ya ken hunce ke ɲa ni faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Ho ho ga bugu ken noxondi ke da faren ummate ke noxondi a su xa ga bakka faren xa ga noxondi. Yi haa so ɗen noddina ma wiye, "أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله." An ga ken hamunu moxo be ya, o da wari haro ga na ɲi salle xirinde ɲa, o tini ya, "أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله." So tawi kadi eɗen tehiyo kadi en kaalanmo toon. O da hamu o ga na tahiyan xa ga dabarni, o wa faren ŋa wa sallina maxa noxondi. Ɗum ɗo ko fof Allah ne anndina en ko Nelaaɗo makko o tan o waɗi yeeso fof. Ken di Allah da koyoya nanti fare ke xibaren ŋa an xoti maxa siri siri. Kala jiɗɗo Allah jotondira e mum walla jotondira Allah ndewata ko e Nelaaɗo. Sere ga na lay Allah kitana, an na Allah linŋun kita mannan bogu do fare ɲa sallallahu alayhi wa sallam. Kanko woni fof fof. A ya ni a susuya. Kanko woni A ya ni سيد الأولين والآخرين. A ya ni sayyidil awwalina wal akhirin. Adiiɓe e wattindi fof ko Nelaaɗo woni. Ho hana ŋa malagare ŋa fare ŋa sallallahu alayhi wa sallam a su dungente ŋa da ŋa ni. Ɗum waɗi kisa kala ɓurɗo yiɗde Nelaaɗo Allah, on Allah ɓuri yiɗde. Ken ɲa cigi sere be ga na faren xanu a xariyen ŋa a ga timme faren banŋen ŋa ken bire Allah ga wa kaman xanna. O wi en to deftere men ɗo, kala ko Nelaaɗo Allah yamiri on mbaɗe, kala ko haɗi on acce. Allah da ken go kitabe ke noxondi, Qur'ana ke noxondi, nanti faren ga da hoho kine ya, o na raga a ga to o na hoho toxono ŋa ni, o na ken cedi, o na bogu maxa, o du maxa ya. O yamiri en bannge goɗɗo, o wi kala ko Nelaaɗo Allah, kala ko mo ɗofti Nelaaɗo Allah, ɗoftima Allah. A ti a da ko noqu tana Qur'ana ke noxondi harsa digan bane nanti sere ga na Allah faren ŋa an ga na warda batten ŋa a ga xo an da Allah batu. ومن يطع الرسول فقد أطاع الله. ومن يطع الله، ومن يطع الرسول فقد أطاع الله. Kala ɗoftiɗo annabi. A ti sere ga na annabi batu. Ko Allah o ɗoftiɗo. An ga na warda annabi kille ke ya, an da Allah dinan batu. Ka haala ko haala Allah. A ti kene Allah digan xanne ɲa ya. O wi bannge o goɗɗo o, "وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا." A illa konno Qur'ana ke noxondi.